Cuando el mundo se adormece y las luces del pensamiento se apagan en la cuna de la oscuridad, la mente baja como una barca sin timón y se detiene en el mar profundo donde todo es posible. La noche no es un vacío, sino un vientre silencioso, una tierra fértil donde el alma murmura al corazón todo eso que aún no ha sucedido, pero que ya es real en forma de semilla. Aquí, en este instante, entre la última vigilia y el sueño, cuando el cuerpo se entrega sin resistencia y los ruidos del día desaparecen, puedes hablar al infinito, no desde el miedo ni desde el deseo, sino con la certeza serena de quien siembra sabiendo que la tierra responde. Ahora puedes decir, con esa voz interior a la que no le hacen falta palabras: yo soy uno con la vida. La inteligencia que me ha creado me guía ahora, me cura, me despierta. Y deja que esta sabiduría baje hasta la raíz más profunda, porque todo eso que recoges en la noche va llenando el alma, lo convierte en forma, en la lengua del tiempo. La noche no juzga, la noche no olvida, la noche acoge como el sexo acoge la semilla. Y así, noche tras noche, el milagro aprende tu nombre y la maravilla te llama, como el gran amante que vive contigo y te ama. No necesitas responder, solo descansa sabiendo que dentro de ti hay una fuerza que nunca duerme, una estrella secreta que ilumina desde dentro. Él responde con hechos a lo que tú llamas fe. Duerme entonces como quien confía en lo invisible, y al despertar verás en tu vida la cosecha de la noche. Pan sobre la mesa, palabras justas, hallazgos que no esperabas, caminos nuevos, salud que regresa, todo porque aprendiste a cerrar los ojos, y al cerrarlos dejar el timón a la mano sagrada que todo lo puede y solo espera.